Iri njira imwe ya kulazimithia thirikari kwinamia ngarama ya uturo na kinya kurura sava cia IEBC. Raila Odinga na kiama yawe ntuku ya rwari ni baandamanite kwa ntuku ithatu mucii munene wa Nairobi, na aria bakuuga thirikari no mwanka inamie ngarama ya uturo. Bakiaria, ni bethirite bakiuga batithira bakirekana nontu buu mwanka riria thirikari itikithie mendekithia yo. Amwe na buu, polisi ni bariiritie ukuma kiri atiati ka mucii munene wa Nairobi, aria bethirite baite kiri mitaa mwanya mwanya ntere cia Nairobi na kwithira bakiaria na akari na kinya athiati bo. Anthony Kathenya aina riboti ii. Mutongeria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance, Raila Amolo Odinga, na atongoria bangi ba Azimio, ilio Martha Karua na Kalonzo Musyoka, baambirie musafara wa maandamano ma umndi mutano Imara Daima. Azimio! Musafara uju wa maandamano wirekere imwe kwa imwe mpaka Mukuru kwa Njenga. Nyuma ya gukinya kwa leo mutani uju wa Mukuru, mpathune ni aumire gatigati ka athingati baba ba Azimio na bolisi, ja gituo kia bolisi mutani uju. Bolisi ikilazimika kuringa risasi ya iguru kenda kwebanukia antu baingi baria bakugeraga maiga gituoni giki. Amwe nogu athingati baba bothurana kairi na kuthi na mbere na maandamano mama. Muthia wa musafara uju Azimio ugikinyaga mutani wa Pipeline, aria bolisi irabeterere kwa wingi na igeria ria atongoria baba na athingati bao gutonya barabarani ya Outer Ring rigikinyaga muthia, bolisi igitumagira inya nene gwitukira tear gas amwe na ruuji kwathukania musafara uju. Akiaria kiri maandamano mama, Raila nenyerite tino mpasi thirikari imanirie bei ya into. Wakenya wanalia, umebeba mzigo mzito, unasema ipunguzwe, gharama ya chakula irudi chini, unga irudi chini, maziwa irudi chini, mafuta, petroli, dizeli, sukari, karo, kodi irudi chini. Mnaunga mkono? Raila akiongagira kuuga ati sava no irugurirwe, katiba kugarurwa na gucokwa wira kwa makamishna ba kamiti ya IEBC. Sisi kama wanaazimio, si waenda wazimu, si wajinga, lakini Wakenya wazalendo, tunataka Kenya ikombolewe. Azimio ilitoa ahadi. Ahadi ni nini? Hata Kenya Kwisha ilitoa ahadi, lakini ahadi yao tuliambia nyinyi ni kama kunyamba kwa punda. Tumesema tunataka mabadiliko ya kikatiba. Tunataka vile vile saba ifunguliwe. Mnakubaliana na sisi? Wale macommissioners wengine warudishwe kazi. Sawa? Na muthia Raila akiongagira kuuga gutio kabaingira kuthi na mbere na maandamano mama. Nipigwe teke, sitarudi nyuma, oh, nipigwe teke. Nitupwe tear gas. Nitupwe tear gas. Nitupwe maji. Oh, nitupwe maji. Nipigwe pingu. Oh, nipigwe pingu. Niwekwe jela. Niwekwe jela. Hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, sisi hatutarudi nyuma. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.